국민으로 사진한 바살 플러스 포초미 니카라구아. Buenos días, amigo. Buenos días. ¿Qué tal? Bien, bien, bien. ¿Cómo se llama? Me llamo Luis. ¿De aquí? De aquí, Pochomil. Bueno, aquí estamos en Pochomil. Andamos alquilando caballitos a 20 pesos la media hora. Media hora, 20 pesos. Aquí en la playa de Pochomil. Hola. Soy turco. ¿Turquía? Turquía. Me llamo Kudre. Kudre. Gracias. Andamos a la playa de Pochomil con el amigo. Aquí andamos todos en Pochomil. Eu sou gaúcho, gaúcho macho, comigo é bala no bucho e o buraco é mais embaixo. Eu sou gaúcho, gaúcho macho, comigo é bala no bucho e o buraco é mais embaixo. Tenho um amigo valente que me chama meu irmão. Achou a cobra cruzeira, pegou o bicho na mão. Comprovei que o meu amigo tinha coragem de sabra. Encontrei ele marcando sentado em riba da cobra. Eu sou gaúcho, gaúcho macho, comigo é bala no puxo e o buraco é mais embaixo. Eu sou gaúcho, gaúcho macho, comigo é bala no puxo e... Yalnız yeten yıldız var.
güçlendim. Her şey bambaşka olacak.